Boa tardi, bom dia, mo nu sta? Estados Unidos, Cabo Verde, Europa, comunidade cabo-verdiano radicado na Estados Unidos da América, principalmente nu caba di sai di uh, nu pode fla di e, eleição mais duro na história di Estados Unidos di América. Ileison más krusial na stória di Stadus Unidus di Amérika. Ileison ki más dividi amerikanus na stória di Stadus Unidus di Amérika. E un ileison muitu inpurtanti. E non sô pamodi bu tinha un kandidatu ki é Donald Trump ki staba la e Antis perde ileison ku Joe Biden y nu odja kuze ki da dipos di se dipos di se dirota undi tive un invazon y na Casa Branca na Estados Unidos na Washington DC na Estados Unidos y txeu otus prublemas algen ba kadia munti intenson rasial y tive un data di prublemas. E, então, portanto, Donald Trump já tinha avisado, já tinha avisado, já tinha falado, e até, até data de hoje é que aceita derrota. Pamodi e acusa, e acusa aí democratas de, de corrupção na estado de Georgia, onde tive um grande problema i na konta votus, undi tomadu dias pa disididu i ileison di Estados Unidos, undi Joe Biden ben kaba pa sai pa ganha kel ileison. Trump dja tinha avizadu ma e ta ben i ma e ta ganhaba, ma e ta ganhaba. E, mas e ka so kela, e ka so kela. É ka sô di Trump dja fla ma el ta ganhaba nau. Prubléma di txeu algen ki ka ta mutu sigi, di txeu pesoas ki ka ta mutu sigi i ki nu ta imigra, nu ta ben pa kel país li, si nu ta ben fokadu na trabadju, midjór nu tene kel trabadju, ma nu sa ta ganha kel. Gentis, nhos divulga live, favor. Nhos divulga live. Oji. Kuza é bedju, nu sta fala di uns 4 ou 5 diferenti tópikus li, ok? Nhos divulga live. Boa tardi, prima, sodadi di bo mena. Panha bu tiketi pa Matias Damasio, sinau bu ta fika fora, tiketi ka ta ten. Ka ben uza kel kuza. Ô Yuka, nos é primu, undi nha tiketi? Tiketi ta kaba, sa ta bindi txeu, dja N avizau. Ok? Bu é fã di Matias Damasio, bu nasi na Angola i panha bu tiketi. Tudu angolanu ten ki sta la. E. So kuzê ki ta kontise, gentis? Nu ten stadu ta odja, pur izénplu, kabuverdianu ta ka fladu, pur izénplu, dimokrátika, es ta ka obi kel palavra dimokrátika, oh, kel-li é nha partidu. Ta ka obi ta fladu, oh, i kel-li é dimokrátiku, oh, kel-li ki é nha partidu, so pamodi ta fla dimokrátiku. Gentis, republikanu, es é dimokrátikus tanbê. Nhos ta te? Agora, kuza ki ta kontise duranti tudu es anu li, nu ten stadu ta, ta odja. I dimokratas ka faze nada pa pretu, ka faze nada pa latinus. É senpri o mesmu stória. É kel un ajuda ki es ta da-u susial, kel ajuda di welfare, kel ajuda di, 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 di sigurus ki es ta da-u. Ya, kel-la sta dretu pamodi kel-la, kel-la país mo Mérka ki ta pagadu txeu taxa, país ki ten dinheru, país ki ta, ki ta konsigi faze tantu dinheru si através di trabadju di sidadons ten ki ta oferese kes kondisons la i kes kondisons i kes i kes benefisius la. N ta aproveita N ta fla kabuverdianus ki é nha povu, nhos toma sin gentis, ka nhos xinti riseiu di toma nada. Si sta dinheru la ki sa ta dadu, N ka nporta di undi ki sa ta ben, si é pa djuda ku kriansas, si é pa djuda ku food stamp, pa bu pa bu pa bu pamo kumida sa karu, bu sta ntende? Si bu ta kualifika, es sta la pa bo. Ka nhos dexa ningen fla nhos i oh, ael bu ta odja-l bazofa ma e ta sta tudu kau ma e ta resebe food stamp. Kel-li é ses prubléma. Si sta la pa bo, bu ta kualifika pa el, toma sin. Bo é ka nada ku kuzê ki algen ta pensa. Ami N ta toma o ki N meste, gentis. Ami si N meste N ta toma. Dja N paga taxa txeu na kel país li. Si kel ki N ta kualifika pa el, ki di meu ki sta la, tudu N ta toma. I tudu dia N sta ta djobe kuzê ki mi Yuka N ta kualifika pa el, ki é pa N toma. Ok? Só pa N esclarece li, tudu dia N sa ta djobe kuzê ki mi N ta kualifika pa el komu sidadon amerikanu, komu un omen ki des ki txiga kel país li trabadja, paga taxa, bu sa ntende? Pa N toma. Nhos toma sin, ka nhos xinti vergonha. Es sta la é pa dadu, é kumida, é dinheru, kuzê ki sta dadu nhos toma. E, nton, gentis, Tudu kel ténpu li nhos ta odja i, sa ntende, brankus tudu ta subi na vida i pretus ku latinus ta fika ta dipende di kel un ajudinha li, ajuda, bon ajuda di govérnu, ka ta kria oportunidadis. Dja txiga na pontu oji en dia ki pretus, ki latinus, ki aziátikus di sértus paízis, ka tudu, pamodi di Japon ka ta trabadja na fábrika, di South Korea ka ta trabadja na fábrika, N sa fala vietnamistas, xinês, cambodians i kes más koitadu i ki país é ten ménus kondisons. Bu ntende? Anos nu ta fika sénpri pa tras ta trabadja mô dodu, anos nos sonhu é ten un kaza dja sta, ô abri un garaji dja sta, abri un ristoranti dja sta. Branku, brancos é donos di banku, undi bu ta toma bu ta paga juru, brancos é donos di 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 kel-li, di kel-la, undi ki tudu dinheru mesmu ta ba more, ta ba sta. Undi ki nos dinheru ki ta uzadu pa es rikisi na nos inda pa es pa es disidi kenha ki ta kualifika pa inprista kel dinheru o nau. Undi ki ses kumunidadi, bu sta ntende, ses nagósiu ta ba rikisi, anos nu ta fika sénpri li konsoladu, bu sta ntende, ku kel ku kel kuzinha, ku kel poku. Ki kel poku di Merka é más txeu di ki munti país, mas é poku, no nu ka pode sta konsoladu más. Nton, purtantu, ô dikorer di tudu kes ténpu li, prétu, ba skóla, iduka. Kes aziátikus li, ba skóla, iduka. Latinus, ba skóla, iduka. Nton, purtantu, bu tene un novu jerason di votadoris, di sidadons, di imigrantis. Kel-li ka kes imigrantis ki ben na barku kómu skravu. Kel-li ka kes imigrantis ki ben di Kabu Verdi, ki ben la di fóra, ki ka studa, ki nen tilivizon ka odjaba, kanba na fábrika trabadja. Novu jerasons di imigrantis é jerason ki sa ta ben, ki dja ta ben dja lógu dja ku un sértu idukason, ku un sértu konhisimentu. É ka faxi bu ngana-l más. É ka faxi di ngana más gentis. Nton, purtantu, óki nu odja tudu kes kuzas li, é klaru ki nu ta fika indignadu. Pamodi nos gentis más grandi ka odja-l, es es ka odjaba el. El es ben, es es ben, parse un trabadja na fábrika, es trabadja la ti móre. Otu nen ka disfruta di nada. Agó es faze grandi papel, es manda buska-nu, nu ben, dja nu ben. Pur isu, gósi ki dja nu sta li tanbê, nu pode xinti orgulhozu di nos. Jackson, calm down. E, sa ntende? E Donald Trump. É ka branku ki, ki poi Donald Trump na puder des bes li nau. É ka brankus ki poi Donald Trump na puder des bes li. Si nhos pensa kela, nhos sta mal informadu. Nhos ba djobi kes stadus di sul i di sentru di Amérika sima Flórida, sima Texas, nu entra na meiu, Ohio, Georgia, ki undi ki da konfuzon ki Biden ganhaba últimu ileison ku el na Georgia, es anu Trump ganha-l. ki ta fladu di swing states, kes states ki, pur izénplu, votadoris es é indisizu, es é ka republikanu, a es é ka dimokrata, a es é konformi é múzika, é si ki é badju, é kel ki es atxa ma di mumentu ma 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 kel tal partidu ma sa ta faze se dretu ô mariadu es ta da-u ses votu di konfiansa i é es ki ta disidi ileison na Stadus Unidus. Trump ganha moku, Trump ganha Pensilvânia, ganha Georgia, ganha Ohio, ganha Wisconsin. Ma djo ganha kes stadu la, dja bu ganha ileison. Pamodi California ten 54 electoral votes, ala automaticamenti é di dimokrata. Texas, ki é sigundu ki ten mas txeu, é di ripublikanu. Florida, difisil swing. Se swing ten ki ser un kandidatu mutu forti, sima Obama fazeba, bu sa ntende, ki infiltra komunidadi kubanu e ganhaba ileison. Mas kela ka ta kontise senpri, pamodi ati guvernador e ripublikanu. Nhos ta tue? Nton, purtantu, e un stadu ki senpri vota ripublikanu. Ma na kes swing states ki N sa ta fla nhos li, Kes 4 ki N mensiona li, inda ku Flórida, ki vota na Trump é pretus ku latinus, i non so. Kumunidadis árabis ki sta indignadu ku situason di Médiu Orienti, undi Israel sta ta manxe ta ataka tudu país, sta dentu Palestina ka ta sai. Sta dentu Síria, sta dentu di, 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 uh, di Lebanon, sta dentu kes país la ta ataka, ta manxe, ta ataka, ta mata algen, ka ta dexa nen kumida entra, nen Nasons Unidas ka pode faze nada la, nen Red Cross, nen ningen. Dentu di ospital ta bombardia tudu dia. Inda oji es torna bombardia, móre más 54 algen. Di palmanhan ki N odja pa gosi li N ka sabe nen kantu dja móre. Nhos ba djobe kantu algen dja móre. Pratikamenti é un jenosídiu, é un linpeza iténiku ki sta ta kontise na Médiu Orienti. Kamala ka ta fla nada, Biden ka ta fla nada. I é ka so kel-la. É ka so kel-la. Sa ntende? Pa pretu ku latinus dja kansa, ya dja rivolta, dja poi Trump na puder. Propi o ki bu ben panha kes dos kandidatu li. Pamodi kuzê ki kontise? Kantu dimokratas odja ma Biden ma sta na un krizi di saúdi ma ka ta pode propi kandidata ku Trump. E ka ta podeba, pamodi kandidata kontra Trump e sima juga 90 minutu sen para. E un omi xeiu di enerjia, e ta atakau ku palavras ki atxa ma e debe atakau, e ten se forma di uza, e ten un pulitika suju, e ten sin, e ten un pulitika di falta di rispetu, e ten sin, ya e ten, ya i e ta uza-s. Nhos odja, es tenta asasina-l dos bes. Ka konsigi. E ten sin, e ta irita algen ku se pulítika, e ta fala mal di di mudjer, e ta faze, ya nu sabe. Mas pa guverna Merka na kel mumentu li, na situason ki Merka sta, ku munti prubulema, ok, prubulema ikunómika internu dentu di Merka, undi nu ten un inflason ki tudu kuza dja fika kada bes más karu. Un bes ku 200 dóla bu ta intxiba jilera, ta daba bo pa dos simana. Bo gosi di 200 dóla pa un família di 4 algen, si txiga kinta-fera bu faze kónpra di dumingu, txiga sigunda-fera, da grasas a Deus. Pode fla si, na, un ba féria ô kel otu bai ka ben kaza, es sta pa li, ka sta para na kaza, kumida ta txiga. Tudu kuza sta más karu, gentis. I bu saláriu ka sta ta subi. Bu saláriu sta kel mé. Gás sta más karu, kumida sta más karu i bibida sta más karu. Nhos odja gósi li, un bês bu ta pidiba un xoti di Hennessy poku ténpu atras, antis di pandemia, un xoti di Hennessy éra 7 dóla. Gósi un xoti di Hennessy é 15 dóla. Istu é, kel-li n'é ka nisisidadi. Bu sa te? N sa ta da so izénplu. Bu ta panhaba gósi li, pur izénplu, un saku di arôs podia kustaba bo 8,99. Gósi li, kel saku di arôs sta 18 dóla. Na períodu di poku ténpu, tudu kuza sta karu, dinheru ka sa ta txiga, ka sa ta rende propi. E sa ta rende kónta kubri dispéza. Renda kaza, gentis, housing, di kes maior prubléma susial déntu Mérka. Nhos odja mo ki renda kaza dispara, mo ki presus di kaza dispara. Si munti algen si ka mora di 4, di 5 dentu di un kaza, e ten prublema, e ka ta pudi paga renda. Nhos ta ten? I kila é tudu kuzas ki ki sabedu, ka ta ka fazedu nada. Agora, pa kuzas ki sa ta pasa dentu Merka na kel mumentu li, nu ka pudi, ka ka nhos ben poi kuza na kabesa mi pamodi, oh, omi merkanus ou merkanus é anti mudjer. Ô ka ta vota na mudjer. No, é ka kela no. Gentis, Kamala Harris é ka un kandidatu priparadu pa lidera Stadus Unidus na situason ki Stadus Unidus sta na mumentu atual. É un mudjer ki duranti guvernason di Biden nu ka obi del. É ka intrivista, é ka marka prizensa, é ka ba nun kau. El é ben parse so dispos ki Biden duense dja da ka pode. Sa ntende? Istu é, ne ka foi eskolhidu pa se partidu. E foi apontadu pa pa Biden na pratikamenti dos mes i tal antis di ileison. Abo dos mes i tal antis di ileison, kenha ku sa ben konvense? Ki tipu di kanpanha ku sa ben faze? Kanpanha di mintira? Kanpanha di ben pa bu ben fla-nu kuze ki djo fladu pa bu ben fla? É li ki N ta torna fla nhos gentis, kel jerason di jovens li, di imigrantis, kel jerason di merkanus li, gentis, kada anu ki pasa, nu ta sta más alertu, nu ta sta más atentu, nu ta sta más idukadu na matéria, nu ta ten más noson di kuzas i nu ta konsigi vota midjór, i nu ta konsigi vota na kel ki nos nu ta tra proveitu di el, ki Merka ta ganha ku el, ki sidadons merkanus ta ganha ku el, non so kel ki alguns ta ganha. Merka sta ta sta nun situason kritiku. Non ki mi é favor a Trump o kontra Kamala, mas o ki bu xinta bu analiza situason di Stadus Unidus atual, kandidatu sertu na kel mumentu li entri kes dos ki kandidata, Trump i Kamala, Trump é un kandidatu más kualifikadu pa guverna Stadus Unidus. I non so. Kel-li é ka sô nha palavra nau. Gentis, é povu ki fala. Trump ganha votu popular. É votadu nel más txeu pa, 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 pa ser prizidenti. É klaru, el é prizidenti, el ganha electoral votes, electoral college votes, ki é kel-la ki ta disidi ileison di Merka, sima N kaba di splika nhos gósi li. Gentis, kuzê inda ki é más alarmanti? Trump ganha Senadu, undi dja ten 3 ileison republikanus ka ta konsigi ganha. Gosi li republikanus tene maioria na Senadu. I inda kuzê ki é más alarmante, inda más gravi inda, gentis? Gentis, Trump ganha Kaza di Reprezentativus. Trump tene Merka dentu di se mô, el tene puder total di Merka. Republikanus tene puder total di Merka. Demokratas sta ingostadu la, sen vós, sen palavra, sen nada. Nen ka sta fala na Tribunal Supremu ki maioria di juiz ki sta la é apontadu pa pa republikanus. Nhos odja ti ultimu ki Trump, ki Trump duranti administrason di Trump ki foi aprovadu ki da munti skandalu, ki tenta ki kaza tenta trava ma ka konsigi. Tudu puder di Merka na kel mumentu li sta na mô di Trump. Agora, ami, ami, komu amerikanu, komu sidadon, dja N aseita ma Trump dja ganha. Parabens pa pa Trump i se adiministrason. Nha dizeju é pa es faze exselenti trabadju pa traze Merka a kel auge di pasadu, undi nos tudu nu ta prospera, un Merka para todos. Francisco, diskulpa-m si uza bu palavra, un Merka para todos, undi nos dinheru ta rende, undi i rate di guvernu federal ta dixi pa algen pode invisti na un kaza, na un otu invistimentu, undi ta ten loans pa small business, undi nos tudu nu ta benefisia ao másimu. I é kela mesmu ki nu meste na kel país li. I ku Trump, i ku Trump na puder, sénpri dinheru ta jere, pamodi Trump e ten un mindset di negósiu. Merka é un país kapitalista. Ku Trump, dinheru ta jere, dinheru ta movimenta, tudu algen ta odja ta ten un kondisons midjor. Kel-la é verdadi. Kel kuza di dimokratas li dja ten munti tenpu ta ta abuza di di konprenson di pretus i latinus, ka ta faze nada. Bu sta ntende? So ku algen ta ben ta fala sabi li, ta fala sabi la, ta fala sabi li, ta fala sabi la, kel ki ben dja fladu, ma dja fladu é dimokrátiku, nos dja nu kridita, dja nu kai na na jogu, dipôs nu ta ben fika ta sufri pa pa munti anu, ta da-nu munti atrazu na vida. Pa bo kada kada 4 anu di mandatu, 5 anu ki bu perde di mandatu, mo bu perde txeu, mo, é txeu. Ki bu ka prospera, ki bu vida ka ba pa dianti, mo é txeu anu di perda. Nhos ta ten? I nhos pode kridita ma midjór kandidatu ganha ileison. Agóra, nu dizeja ki ta ben ten un bon governason i ki Mérka ta regresa a kel país ki el éra kel-la nunka más, más ô ménus na un linha, sima N fla, midjór. N sa ta odja txeu algen tanbê ta fla, Oh! I txeu algen ta ben diportadu i adeus i imigrantis. Nau, gentis, ka si nada. Kel-la é algen ki ka sabe ki sa ta fala. Abo bu entra pa frontera, bu entra pa Méxiku, bu entra pa Kanadá, bu ben na barku sikundidu dentu kontentor, bu entra pa San Diego, bu entra pa Texas, bu entra pa New Mexico. Nau, anos nu ben na avion. ku vistu di turista, nhos toma atenson na kel-li, ô nau, bu ben na avion. Abo é ka di preokupason di di govérnu di Estados Unidos. Si nhos rapara, maioria di raids ki ta ten na kes inprezas ki ta inprega imigrantis ilegal é na sul di Merka. É na Flórida, undi nu odja DeSantis a tenpus, bu sta ntende, kóre ku tudu imigranti ilegal di la. É na, é na Mississippi, é pa kes ladu la, pamodi kuzê? É na Texas, pamodi pa la ki ten, ki ten maioria di númeru di imigrantis ki Jackson, please, quiet. E katxorinhu, mo, el é si, mo, ok, ki N ka sta da-l atenson, é si ki el ta sta ku mi. Nhos diskulpa-m. Sa ntende? É pur isu ki la. ki es ta ba faze kes raids ki es ta ataka más pamodi maioria di algen ki ta sta na kes stadu la é algen ki entra pa frontera ilegal. Gentis, Mérka é un país ki ten kontrolu. Ami é ka kóntra imigranti, ami N entra li kómu imigranti i mi é orgulhozu di kel-la. I até N ta krê odja tudu algen ta entra. Dja N intende situ krizi di Venezuela, dja N intende krizi di Méxiku, dja N intende krizi di Salvador, di Honduras, di Guatimala, di Brazil i di Haiti. Ya. Pamodi N ta, N ta, N ta, N ta, N ta, N ta, N ta konpatua ku ki kuze ki ta pasa na kes paízis la, ku pobreza ki ten la, difikuldadis ki ten la, korupson guvernamental, difikuldadis ki famílias i povu ta pasa. Ya. N ta solidariza sin, klaru ki sin. Pamodi mi é kabuverdianu, N sabe tanbe mo ki nha povu pasa. N sabe kuze ki nha povu ta pasa pa el. Nha sta te? Mas, so ki Stadus Unidus ten un forma legal di bu entra li. Ago, povu ta dizispera na ses país, undi ka ten soluson, es ta fla si, No, eh, ami se pa N fika si na kel kuza li, dexa-m móre. Es ta ben pa frontera, es ta entra pa, pa Panamá, es ta ben ti txiga pa ladu, na, na riu ti txiga li, munti ta móre. É un tristeza mesmu, é un situason, é un, é un situason keótiku. É un situason mesmu lamentável, tristi. Es ta tê, ami é ka kóntra kel-la. Mas, país ten lei, país ten frontera. Nhos imajina si si gosi li tudu i i nigerianus i tudu guinensis, tudu kuza disidi tudu na na txiga na entra Kabu Verdi. Nu fla si, nos para! Kabu Verdi é un país ki ten se sidadon, e ten se povu. Anos nu ka ten trabadju nen pa kabuverdianu. Mo ki nu sta ta ben risibi 30 mil, 40 mil afrikanus, irmons, afrikanus irmons di un bes, sa ntindi, na nos país, sinon nu ka tene nen pa nos povu. No, nu ta blokia frontera, nu ta para-s. Sa ntindi? Ali é un país ki ten lei. Entra di forma legal, nu ta odja si bu ta kualifika pa bu entra o no, nu ta kontrola. Bu ka ta kualifika dja bu bai. I ten numeru di imigrantis ki pode entra país. I ate ki Biden ku ku Harris fasilita txeu, fasilita txeu. Na pontu ki nhos odja frontera staba abertu. Frontera di Merka pa ladu Méxiku, bu ta sai la di Kabu Verdi, bu ta kunpra un pasajen, bu ta ba Méxiku, bu ta entraba Merka pa frontera di Méxiku. Si ki staba. Nhos odja i sa sa imigrantis li pa tudu ladu, na igreja, na hotel, munti hotel dja fika ki munti hotel guvernu dja toma, dja luga hotel interu, munton di dinheru pa anu interu, ki ka sabedu nen pa kantu tenpu, undi tudu imigrantis sta la. Pa tudu parti di Merka, pa New York, pa Massachusetts, pa California, pa Texas, pa tudu stadu di Merka sta imigrantis ilegal. Bu sa ta fala na kuazi 10 milhon di imigrantis. Ki kontadu, 10 milhon. Es ta odja, é txeu. É klaru ki merkanus ten prubléma kila. Kel-la é más un razon pamodi ki es perde, ki es perde ileison tanbê. Para alén di inexperiénsia di Kamala i imigra, kel, kel, kel senáriu di imigrason li, di imigrantis, foi más un razon ki es perde ileison. Pamodi alvês nu pode kritika gentis, fla, el é imigranti, el é kóntra. Nau, gentis, é ka si nau, gentis. Nu ten ki ntende ma país ten lei, ma ten régra. Bo se bu país, bu ka ta fika kontenti pa bu odja monti kuza di kel-li ta kontise. É klaru ki ten monti ki ta ben ki ta ben djobe trabadju, ma kantu imigrantis ki ben ki komete krimi di kes ki entra pa frontera li, ki mata, ki sa ta bende droga, ki sa faze monti otus kuzas, ki sa ta distrui país. Na pontu undi es ten benefísius más di ki bo ki dja trabadja monti anu ki dja paga taxa. Bu sta ntende? Ki nunka na bu vida guvernu da-u benefísius ki es es sa ta dadu. Benefísius ki é pa sidadon amerikanus, ki é pa nos ki sta li ô ki nu fronta pa na pidi. Es es sa ta ben tudu, sa ta txiga, sa ta dadu. Es ten karton di Uber ku Lyft pa es panha o ki es kre. Es ten food stamp, es ten hotel pagadu, es ten alimentason, alimentason tudu pagadu. Bu sta ntende? Inda es ten monti, es ten, es ten, es ten i es ten asesu a hospital ki bo pa bu ba aplika pa un pa un pa un karton di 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 Mass Health, es ta dau monti kansera, es es ten tudu kili i dinheru é di bo ki sa ta paga taxa tudu dia. I bo txeu di kes benefísius li, bu ka ta kualifika pa el. Gentis, nu ten ki balansa kuzas, nu ten ki odja tudu ladu. Bu sta ntende? Agora, ami N ta dipozita nha dipózitu, N ta dipozita nha fé na Donald Trump i republikanus pa isa na ses mô boa sorti, bon adiministrason, ki Stadus Unidus volta a kel país undi inda nu ta konsigi sta li, non so pa nu trabadja, pa nu ten lus ku agu i asesu a cable 24 ora. un karinha na porta, mas tanbe pa nu guarda, pa nu tene un kuzinha extra pa nu pô na banku, pa Djiló ba faze kel prujetu sima el faze la Santana, pa bo pa ba la Musteru pa faze un kaza la Musteru, bu zona undi bu sunha ku ten un kaza, bu sta ntende? Pa mi tanbe pa ma faze di meu, bu sta ntende? Pa nu da pa nu faze un kuzinha na Kabu Verdi. Oji en dia, oji en dia gentis, ku situason ki sta ta pasa na Merka li, gentis, kau sta mau. Kau sta mau. Anos ki sta dentu Merka nu ta odjal. Prinsipalmenti pa pesoas ki ki imigra risentimenti. Ki obi ta fladu, oh Merka no, Merka é un país ô ku bai na keli na kila poku tempu e ten keli e ten kila. É ka si mas gentis. É ka pamo Merka sa ta dexa di ser grandi país inda bu ta ben bu ka ta ten un bon vida li bu ka ta prospera. Mas gentis, é ka 1980 é ka 1990. É 2024. É realidadi. Você tem, país meste ordem. País meste concentra na cidadãos mercanos, que é trabalhadores que ta levanta dentro frio, imigrantes que ta levanta baixo racismo, ok? E, e baixo de assim e, e barreira de língua. Ku algen ta goza ku bo, ta fla-u munti kuza, abuzu na trabadju nu ta toma, bu sta ntende? Pa nu prospera di kel taxa ki nu ta paga, di tudu kuza ki nu ta paga li. Es ta bon di invisti na kes géra di bilhons i más bilhons di dóla. Nhos odja na kantu bilhons di dóla ki Ukránia dja sta. Imajina, bu ten algen déntu Mérka ka ten un kaza pa mora, ta vive na rua, ta pasa friu, ka ten nada pa kume. Abo sta ta invisti bilhons i más bilhons di dóla la na Ukránia, la na Europa. Odja bonbas, avions, tropas, barkus ki ta disloka pa Médiu Orienti, pa Ázia, pa bai difende, pa bai difende Taiwan, pa bai difende South Korea, pa difende Japon, pa difende tudu interesi stratéjikus i di Estados Unidos. Povu li dentu ta pasa mal. Mesmu veteranus di géra ka ten kaza pa mora, ka ten nada na rua. Nhos ta ten? E sima gaju ki ganha ki ganha senador di Ohio fla. Só essa entrevista. El fla, dja sta na hora nu difende interesi di povu amerikanu. Ya, dja sta na hora nu difende interesi di sidadons amerikanu. É ka pamo pa ka djuda nau. Ma bo primeru é bu kaza ki bu ta djuda, ki bu ta kuida del. Ken ki sta di fora ta ben dipos. I mundu sta ta muda. Nhos sta ta odja oji en dia ten un organizason ki é BRICS, ki é lideradu pa Xina i Rúsia, undi tudu paízis ki é donus di maioria di rikursus du mundu sta envolvidu nel. Paízis ki ten pitróli, paízis ki ten urâniu, paízis ki ten oru, paízis ki ten diamanti, dja djunta kabésa. Kamala Harris ka sta priparadu pa kel dibati la, nen pa kel konfrontu la. Kel-la nhos ta diskulpa-m, gentis. É Trump ki kandidata kontra el, Trump dja staba la antis, el ten más speriénsia, el konxe pulítika midjór ki Kamala, é un kandidatu sértu. N ta spera ma ta trabadja i ma Mérka ta regresa kel país ki Mérka sénpri foi. Ok? É kela, nhos ka meste preokupa, imigrantis ka meste xinti medu, ka nhos oia notísia txeu, pamodi notísia tanbe ta manipula txeu kuzas, txeu informasons é manipuladu, sa nen pamodi kel kanal ali di republikanu, kel otu é di dimokrata, kel otu é di keli, keli ta fla keli, kel otu ta fla kela, sa ntende? Kada ora é, kada ora é un, é un manipulason di informasons, sa ntende? Ka nhos liga, nhos bai nhos trabadju na diskontra, ka sota mudjer, ka bu bebe pa bu gia. Sa ntende? I ka bu faze asnera, nada ka ta kontise ku bo. Vive bu vida normal sima senpri bu vive-l. Ningen ka sta ben konko-u na porta pa tra dentu kaza pa manda-u ningen. Ninhun lugar. Na Merka é ka si ki ta funsiona no. É ka si ki kuzas ta funsiona no. Kel-li é gentis ki ta fla. Merka é ka kel país li. Merka é un país undi bo bu ten bu ten livri tránzitu. Bu pode sai ba undi ki bu kre. Basta bu ka faze kuza mariadu, nada ka ta kontise ku bo. Kela nhos pode ten serteza. Kel é pesoas ki ta fala, oh, adeus, adeus imigranti. Ka si nada. Merka é país di imigranti. Tudu algen ki sta li é imigranti. Ti brankus ki sta li é imigranti. Es ben primeru, es estrutura, es governa país, es dumina sistema. Mas es é imigranti. Kela sempri N ta fla. E fatus, é fatus. Gentis, N ka ta konsigi lé mensajen, nhos ta diskulpa-m. N sta segu, N ka ta konsigi lé mensajen. N ten kel-la. Gentis, i tanbê N krê dexa pesoal sabe ki ta pidi-m pa N divulga i kuzas. Nha Facebook sta blokiadu, N ka ta pode post nada pamodi N faze un post di Donald Trump. N faze un post di Donald Trump, N ka sabe ken ki riporta-m. Facebook tene-m suspendedu pa 6 dia. Es ta dexa-m faze live, ma es ka ta dexa-m faze pa N post nada, si pur iskritu ô pa N divulga nada. Algen riporta-m. Acho ki é un algen ki ka fika kontenti ku kuzê ki N fla. Mi N ka fla nada. Bu sta ntende? Mi sinplismenti N krê midjór di Stadus Unidus. Nhos sta ntende? Sima N fla nhos ki disidi é povu ki panha republikanu da maioria na Senadu, maioria na Kaza, pô Trump na prizidenti. Bu sta ntende? I ganha, bu sta ntende? Ku maioria di votus popular. É povu ki disidi, gentis. Kuza ki nu ten ki faze é para di diskuti txeu, skese kuzê ki dja sta, dja sta dja, nada faze ningen ka ten, bu sta ntende? Nu djunta ku Trump, nu labanta kel país li, kel grandi país li. God bless America. Ya, nhos poi kel bandera Merka la. Merka é país ki ki djuda-nu txeu. Tudu nha família i mesmu tanbê ki ta da-nu oportunidadi non sô di djuda nos kabésa i di djuda nos família i amigus na Kabu Verdi. Nhos poi kel bandera Merka la. Bon gentis, uh, ben ganhadu, ben ganhadu sin, sta ben ganhadu. Nu sta na, N ta spera ma nu sta na kaminhu sertu. Kel-la ki N ta kridita, N ta kridita ma nu sta na kaminhu, ma, ma nu sta na kaminhu sertu. Bon gentis, i N kre aproveita di un bes, ja ki N ka ta pode faze ninhun post na kel diretu li, i xa N da un commercial ali. Gentis, oji nu kaba di lansa tanbe i mas un promoson pa kel iventu na Punta Cana di 13 a 16 di marsu di 2025. Presu inda sta txeu baratu. Hard Rock dja torna lansa mas un saldu la. Nhos bai, e sta la na nha pajina, antis di es blokia-m dja N konsigi poba el. Nhos klika la, nhos piskiza ô nton nhos manda mensajen pa más informason, ok? Iventu la sta ta bonba, más di 50 pur sentu di kuartu dja sta vendidu. Nhos bai la, no pasa sabi, ok? É festa, é sabura na paraízu, ok? I Donald Trump dja entra na puder, dinheru sta ben sirkula, nhos panha pakoti sen medu, ok? Dinheru sta ben sirkula. I tanbe, gentis, ka nhos skese ma 30 di marsu, na Strand Ballroom, na Providence, nu ten kel grandi show di Matias Damasio i amigus, undi undi ta ba sta prezenti na kel iventu la Gaby, ex vokalista di Irmons Verdades i tanbe Jocelyn Foxy Lady, ok? I mas un artista konvidadu ki nu ta ben anunsia, DJ Larry Love, DJ Nando Djura na kaza, bilheti dja bendi txeu, é un show ki sta ba ser sold out. Ok? Pamodi nu sta fala di Matias Damasio, nu tene publisidadi pa komunidadi purtugeza mesmu na rádiu ki ta da relatu di jogu Sporting, Benfica y Porto, sta pa tudu ladu, bilheti online sta ta bendi, bilheti sta na tudu lojas di sempri, pa tudu ladu di komunidadi, let's go! Nu bai! Sima N fla é show do século. Nu bai bilheti sa ta bende txeu, é sold out ki nu sta da-l. É dia 30 di nuvenbru, é pa selebra tudu kuza, é pa selebra vida, é pa selebra Trump, é pa selebra Kabu Verdi, Angola, Thanksgiving, é pa selebra mundu sabi, é pa selebra tudu kuza ki é sabi. Pamodi i dja N arma alivia un bokadu ku kel ileison li. Pon staba un bokadu preokupadu. I dja N fla nhos pamodi. Ok? I tanbe, gentis, kel fin di simana li, na sidadi di Praia, na kapital di Kabu Verdi, gentis, ten kel grandi, ten kel grandi, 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 grandi enkontru ku Dotor Francisco Carvalho, kandidatu mas un bes a prizidenti di Kâmara Munisipal di kapital di país, Praia Maria. I N ka sta ben fala txeu sobri prujétus di Francisco, pamodi dja N fla na munti live anterioris, mas mi tanbê, sima nu da Trump kel votu di konfiansa li, N atxa ma nu debe vota más un bês na Francisco i Clara Marques a prizidenti di di Kâmara Munisipal. Un sinhora xei di bagajen, xei di speriensia, un grandi ser umanu i ki ta ki ta apoia ku txeu prujétus susiais, mudjer mesmu di txeu konhisimentu, di un andansa inormi, mudjer ku kapasidadi mesmu di ser ministra, até mesmu ki pode guverna país, mudjer ki konxe praia, mudjer di praia. Ao ladu di Francisco Carvalho y se komitiva, sima nhos odja Francisco ten stadu ta luta mesmu inkansável, ta da riba ta da baxu ta djobe dinheru ke pa konpo praia. Nhos odja mas kontentoris di lixu dja podu undi duranti tudu es tenpu li nu pasa pa txeu pa txeu problemas di vandalismu undi opozison fika ta vandaliza. Ta vandaliza kontentoris, ta panha lixu, ta fulha pa tudu ladu, pa li, pa la, ta faze monti kuzas. Má mésmu asin, Francisco ka para di trabadja. Undi sta prujétu tanbê, karu lixus ki tomadu ki staba duranti guvernason di Oscar y mpd lebadu kantu es perde. Lebadu karu, lixu, lebadu dinheru, lebadu tudu kuza. Dexadu Kamara Munisipal na lama. Má mesmu asin, ku poku, nu konsigi trabadja, nu realiza alguns prujétus y nu tene planu, ku fé na Deus, pa ben realiza otus prujétus. Pa realiza otu prujétus. La prujétus pa traze más karu lixu, ala komunidadi di diáspora di kabuverdianus ki ta kunfia na Francisco, ki odja kapasidadi di Francisco mesmu, ta suporta, nhos odja en masa. Nton, dia 9 li, sábadu, dia 9 li, ten kel grandi enkontru dentu di Praia ku Francisco Carvalho, undi nhos bai la, nhos ba obi kuzê ki sa ta fladu, nhos ba odja kuzê ki é projetu, kuzê ki é intensons di Francisco, pa ki kaminhu ki nu sa ta bai. Sima merkanus toma disizon di vota na Trump, pamodi es kre un Amérika midjor. Sima kel múzika ta fla, sima sta nu ka pode fika. É klaru ki sima sta nu ka pode fika. Até N gosta di kel múzika la pamodi Bron ta uza-l na se kanpanha. Pamodi nu ta ben fika midjór. Abron, obrigadu pa kel múzika la pamodi bu ta uza-l txeu na bu kanpanha. Bu sta ntende? É klaru ki sima sta nu ka. Pamodi objetivu di Francisco i Kámara Munisipal é sénpri di midjora. Dja N fla nhos munti bês, nhos odja mesmu Abron, nhos toma atenson a jugada, gentis, atenson a jugada. Siga ao largu di Amílcar Cabral, obrigadu. Kel, kel, kel enkontru li é ao largu di Amílcar Cabral, la di baxu, djuntu di, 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 di kanpu di, di futibol, Estádio da Várzea i Avenida Amílcar Cabral. Ok? Na Várzea. Sin, gentis, é kel kuza, nhos ten ki toma atenson a jugada. Abron é bon na fala sabi, é bon di boka. É bon na promesas. É sô nhos kóre fita. Nhos kóre fita, gentis. Nhos odja se trabadju, se legasia kómu ministru. Kuzê ki el faze? Kuzê ki fika fetu? Kuzê ki marka-u di el kómu ministru di kultura ô di mar? Kuzê ku ten pa fla ki é di bon? Kuzê ki fika la? Gentis, nada. Zero. Gasta milhons di dóla na kais di Maiu, kais nkadja. Nkadja kais. Mi nunka na nha vida N obi ta fladu ma kais nkadja. So se projetu di 1900 i, di 1890. Dipôs pa ben nkadja, bu sa ntende, ku global warming, ku mudansas. Ma na poku ténpu di kila, kais ki ka ten nen 10 anu pa nkadja. Nhos odja mo ki negleta. Pontão na Ilha do Sal, na Santa Maria, na pontu ki el mesmu dja sabia ma kel, ma, ma, ma kel pontu ma mesteba un manutenson. El larga la, entra un irozon, mar kaba ku el, ka izisti mas. Undi piskador ta tra se pexi, undi boti ta sta, undi mesmu i sidadons di Sal, Santa Maria spesifikamenti, ta bai da ses murgulhu, ta ba pasa sabi, ta ba divirti la. Nhos é kel skada ke faze, é kel-la kel skada ke faze la Son Visenti, ki kria limu. Un prigu bu skorega bu da kabesa na txon bu a more. Bu da kabesa na kes pedra. Gentis é ka faze nada. É un gaju inkonpitenti pa lidera praia. Dja N fla, N ta torna fla i N ta fla ku konvikson. N sabe ma alguns di nhos ta graba, mas é kel-li ki é verdadi, é kel-li ki é verdadi. Nos tudu dja nu odja-l. I non so, mas un bes, é ka konxe praia. A dias ki e ben anda munti ladera ku keli kela ta karega panela i ta ba fazi kaldu pexi ku katxupa i ta djuda gentis fazi keli fazi kela pa dispasa. Sima N fla, N fika kontenti ki xinti gostu di kumida koitadu. Kantu un el ta xinta ku gentis pa N ta kre propi pa xintaba el dos moska riba di kel katxupa. Pa N oiá se ta tra i ta fuliaba o se ta panha i ta pô na boka. Ya, pa bu xinti sabor di kumida koitadu. Pa bu sabe kuzê ki difikuldadis, kuzê ki gentis ta pasa. Pamodi kel-la bu ka sabe. Kel-la bu ben bai sô pa bai, pa bu imajen, pa bu manipulason di di gana guverna, vontadi di guverna. Bu sa te? Ka nu kai na jugada. Nhos krê ma mi N sta kalmu, nen ka sta fadiga. I otu kuza, atenson a jugada más un bês. Nhos krê kuzê ki el faze? E izerse se kargu di diputadu. Sta la, dukumentu sta la. Sta klaru, dukumentu é públiku. Pamodi kuzê? Pamodi es sabe dretu kuzê ki mpd faze ku el. Abron botadu na mar pa es kóre ku el. di ministru. Pamodi dentu di mpd ten txeu prubulema. Mpd mpd é un partidu ku txeu prubulema internu. Nhos ke ma Kabu Verdi ka sa ba pa frenti, ma ka sta dizenvolve na nada. Ma sa ba so pa tras, mo ku tun ben ben. I el é un di kes propi ki es kria koreba ku el. Nhos pode kore fita mas un bes, nhos oia se intrivista undi ki fla ma Kamara Munisipal di Praia ma nunka ma e sen intensons, ma e ka ten ninhun intensons mesmu nen na kandidata pa kel puzison la. Ma e ka sabe di undi ki kes rumoris falsu li ma sa ta ben. E ben parse dentu Kamara Munisipal di Praia ta kandidata. Abron, kel verba ki bu dadu é txeu dinheru, aproveita del. Bu é un gaju intilijenti, bu é sin, N ta rispetau na kela. Bu faze bu investimentu privadu, serteza ki bu ta ten susesu, bu ta ba lonji. Manti bu kargu di diputadu, bai la na parlamentu, ba faze bu rabolisu ku bus intervensons kontroversial ki N ta odjau ta faze senpri na parlamentu, bo i mas kamaradas. Bu sta ntende? Kela é bon opson pa bo. Pamodi bo dja es mostrou klaru, bu sta ntende? Ma es ka kreu la. Bu sta ntende? Sima, pur izénplu, kantu bu djobe un oportunidadi na PAICV, ka parse, bu muda kazaku, bu ba fika ku, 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 ku MPD. Ya, bu atxa ma la ma ta da midjór pa bo, parse, bu, ya, bu aseita oportunidadi ki parse, ya, sta dretu. Bu sta ntende? Kontinua ta faze bus vídius, ta inspira minis na TikTok, ta motiva minis tanbê. Bu sta ntende? Mo ki algen debe anda na vida, mo ki kuzas debe ser. Ya, kel-la bu sta bon nel, kontinua la. Mas, Praia, favor, mi N ta pidi-u kómu amigu, dexa-nu en pas. Dexa Praia en pas. Pa bu ka pa Praia, bu ka tene nada pa bu faze pa Praia. Ke pa Praia prospera, ke pa ninhun praienses prospera. Vota na Abron Vicente, sima N fla, é sima da Praia un pena di morti. E ta kaba ku el. E ka ta faze nada. É kada bes más pior. Nhos vota na omi ki sta la, ki dja tene speriensia, ki sta ta trabadja ku difikuldadi i ki ten. Pamodi prósimu, prósimu orsamentu di guvernu nu ta spera, povu ta spera, ka Francisco nau. Po dinheru é ka di Francisco. Dinheru é di nos. Dinheru é di praiensis. Dinheru é pa dizenvolve, pa, pa, pa kria infrastruturas pa tudu praiensi, pa konpo, pa linpa, pa kria kili, pa kria prasas. N fika super kontenti ku, para já praiensis nhos sta di parabens. Tudu praiensis sta di parabens. Tudu kes ki N odja na tudu rubera ta kata lixu, ta linpa pa luta ku dengi. Bu sta ntende? Ta mostra nhos forsa di vontadi pa tudu ladu, pa tudu rotxa, pa Txada Grandi, pa Eugénio Lima, pa Txadinha, pa Kobons di Txada, pa tudu ladu. Nhos sta di parabens. I nhos pode kridita ma nhos ta ben ser ritribuidu. Pamodi Francisco Carvalho é omi di bon sensu. Nhos pode kridita ma el ta ben ritribui Praia i praiensis en grandi. En grandi mesmu. Praia sta ku omi sertu, Praia sta ku administrason sertu di Francisco Carvalho. Nhos vota Francisco Carvalho, un Praia di todos i para todos! Viva Praia, viva Cabo Verde! Continuason di un boa tardi. Viva Francisco Carvalho, viva! Omi ki ta pensa na tudu zona, praia di un, di un ponta pa kel otu. Sima N fla, nhos ta odja tudu kes organizasons, asosiasons di zona ki kriadu, ki sa ta djuda jovens, ta djuda familia, ta faze kel-li, ta faze kel-la. Mas tanbe N ta lenbra nhos, Ka ten ninhun prizidenti di kanbra ki ta faze tudu trabadju perfeitu. Ninhun prizidenti, ka nporta é kenha, pa más bon ki el é, pa más el tene asesu a rikursus, pa más el tene kel-li, nen sénpri bu ka ta konsigi faze i tudu bus prujetus ô realiza tudu bus prujetus. É pur isu ki nu ta da kontinuidadi a Francisco Carvalho, a ómi ki dja prova ma el ta trabadja i ki sabe trabadja i ki ta kridita i mostra ma el é di un Praia para todos. É ka Abraon Vicente. Abraon Vicente é un eru. É un grandi eru. Kel-la nhos pode ten serteza. Nhos ke ma N sta kaladu, nen N ka sta fla nada. El mesmu dja mostra dirotadu, dja dirota se kabesa. El sta priparadu pa el torna ba xinta na parlamentu, pa el ser diputadu. Nhos ta ten bon disizon, Abraon. Parabens. Ta spera ki tudu ta da sertu la. Gentis, kontinuason di un di un filis di un filis tardi, boa noiti la. I N ta spera ma N ta ben lé mensajen dipos, pamodi gosi li N ka ta N ka ta pode N ka ta pode odja. Ya, Praia merese midjor sin, es sa ta midjora poku poku, Odair. Sima i Francisco dja ben, dja pô-l midjor, gosi go nu ta ben pô-l go di kel go midjor pa la. Gosi si, gosi go nu sta na kel kaminhu di midjor pa la. Pamodi sima sta e ka pode fika, sinau e un frakasu di Francisco se fika si na prósimu mandatu. I nhos pode ten serteza ki vitória é sertu. Inpurtanti é nu kontinua ta faze kuzê ki nu sta ta faze i nu parse dia un en pezu, nu bai la nu ba da nos votu. Ka nu dexa ser inganadu pa manipuladoris, ka nu dexa ser inganadu pa informasons falsu, ka nu dexa ser inganadu pa nada. Pamodi sinau é nos ki ta ben sufri, é nos família, é nos fidjus ki ta ben sufri, é Praia ki ta ben sufri. Praia se kaminhu sertu é ku Francisco Carvalho i Clara Marques. I kela dja sta óviu, non só na sondajen, mas tanbe na tudu nos ki sta li konstantimenti ta apoia Francisco, ta mostra realidadi di Praia. Un grandi abrasu, kontinuason di un bon tardi. Ok, Deus ku nos. Abrasu.